Juventude sira tenke estuda maka'as hodi preenxe ukun-an ida-ne'e ho matenek no kualidade. Xefe Inspesaun Jerál Cornélio Ximenes Maunana hato'o lia hirak ne'e ba jornalista sira sesta-feira, loron 30 fulan Agostu tinan ne'e, hafoin partisipa serimónia komemorasaun loron konsulta populár ba dala 25 iha Estádiu Munisipál Dili. Tuir Maunana, uluk bainhira tempu rezisténsia, membru FALINTIL barak mak lakon vida, tanba de'it hakarak independénsia. Nune'e, liuhusi polítika ne'ebé polítiku na'in sira halo, ohin loron Timor-Leste hamriik sai nasaun soberania ida iha mundu. Tanba ne'e husu ba juventude sira tenke estuda maka'as hodi preenxe ukun-an ida-ne'e ho matenek, la'ós buka kria problema de'it. Persegisaun mós barak. Halo povu, halo ami FALINTIL sira mós mate barak. Depois, maun boot sira muda polítika ba mai, maka foin ita bele ukun-an. Ne'ebé, ha'u hanoin istória ne'e, ha'u atu konta istória, ha'u konta de'it katak pasajen. Ita bainhira halo referendu, presiza polítika ida halo unidade nasionál, depois FALINTIL sai tiha, pasa ba grupu Unidade Nasionál, halo Unidade Nasionál, maka sai tiha agora be Unidade Nasionál ida-ne'e mak hodi povu hotu-hotu, partidu hotu-hotu hamutuk hodi halo frente ida, maka foin ita bá ukun-an, foin ita bá halo referendu. Katak dezenvolvimentu mak agora ita haree daudaun ne'e. Depois de ita 22 anos ona, tinan 22 ke ita ukun-an. Katak restaurasaun ne'e, 2002, agora mai 2024, ita halo tinan 22. Dezenvolvimentu mak agora ita haree. Mas para dezenvolvimentu ne'e atu sai di'ak, é preciso estabilidade. Entaun, ohin, ha'u haree ita-nia maun boot hatete apela ba imi joven sira, estuda, eskola, aprende didi'ak para depois aban-bainrua imi mak kaer. Tanba agora depois de restaurasaun independénsia, ita haree saida mak akontese. Ha'u hanoin buat ne'e la foun. Ita halo eleisoens barak, dezenvolvimentu, pois, loroloron iha parlamentu ne'ebá kritika malu katak korrupsaun, kolusaun, nepotizmu ne'e mak sai barak. Depois estabilidade mós la iha. Artes marsiais, buat sira-ne'e hotu. Ida-ne'e mak durante 22 anos ne'e, problema mós mak ida-ne'e. Tanba ida-ne'e mak ita-nia dezenvolvimentu, ita dehan katak sei la'o ba oin, maibé povu seidauk satisfeitu ba buat ne'ebé uluk ita hatete dehan katak povu tenke moris hakmatek, tenke sai moris di'ak, maibé to'o agora, balu to'o agora dehan dolar mós seidauk koñese. Estrada mós la di'ak. Signifika katak ita seidauk iha unidade, ita seidauk iha estabilidade di'ak para depois bele hala'o ita-nia dezenvolvimentu. Ne'ebé, durante os 25 anos ne'e, dezenvolvimentu la másimu. Tanba ita iha problemas barak. Ne'e ka? Ha'u hanoin katak 25 anos ne'e iha tempu ona para ita atu bele fó ita-nia, fó ona ba jerasaun foun. Katak jerasaun foun, maibé ita haree katak jerasaun foun mós tenke preparadu ona para bele simu buat sira-ne'e hotu. Entaun, apela ba juventude sira mak hanesan ohin. Tenke estuda, asesu husi ida organizasaun ne'ebé artes marsiais, grupus ne'ebé loroloron bolu malu demo sua, buat sira-ne'e hotu, ita tenke husik ida-ne'e, jovens, liuliu jovens sira, respeitu edukasaun, tanba ami haree katak ohin loron ne'e, juventude ninia edukasaun ninia saida ne'e, la hanesan uluk ami iha portugés nia tempu ne'ebé ami aprende edukasaun, ema bolu dehan edukasaun sívika, la iha. Ita agora utiliza de'it demokrasia, liberdade, i depois até ita-nia aman, inan-aman mós ita kontra hela de'it. Haruka bá estuda, haruka bá eskola dehan, "Ah, ha'u mós iha direitu bá halimar." Depois, entaun, ita tenke, joven sira agora tenke eskola, estuda i edukasaun sívika ne'e, demokrasia, maibé iha mós dixiplina. Reportajen Melania Conceição, Imelda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.